Siamo in stage 5, 4, 3, 2, 1 Vai Sinistra 3 vai 100 Sinistra 2 In destra 2 gira vai 2 gira vai 50 Via Alle gomme sinistra 3 corta subito a destra 3 vai 50 Destra 2 gira tieni Questo è il pelo largo che è asciutto 20 Ritarda sinistra 2 gira Ritarda 2 gira In destra 3 ampia vai Ampia vai 20 Destra 3 tieni 20 Ritarda sinistra 3 In sinistra 3 Quella un po' sporchina Sotto dentro destra 2 stringi e tieni Pulita Guarda dove è asciutto eh 20 Sinistra 2 vai Prendi strada qualche grip 50 Spingila di acceleratore 50 Tornante destro Stai sul pulito Accelera subito 50 Sinistra 2 Sinistra 2 In destra 2 gira vai 2 gira vai Via acceleratore subito Alle gomme sinistra 3 corta subito a destra 3 vai 50 50 Destra 2 gira tieni L'arco che è asciutto Prendi a porta sull'asciutto 20 Ritarda sinistra 2 gira 2 gira In destra 3 ampia vai 3 ampia vai 20 Destra 3 tieni Così 3 tieni 20 Ritarda sinistra 3 In sinistra 3 Vai che buona questa Subito dentro destra 2 stringi e tieni 20 Sinistra 2 vai Bravo Adesso spingila 50 Tornante destro Via 50 Sinistra 2 In destra 2 gira vai Poi gira vai 50 Alle gomme sinistra 3 corta subito a destra 3 vai 50 Dentro Destra 2 gira tieni Prendi a porta sull'asciutto 20 Ritarda sinistra 2 gira In destra 3 ampia vai 3 ampia vai Vestisci un po' l'ingresso qua Ok 20 Destra 3 tieni 20 Ritarda sinistra 3 In sinistra 3 Subito dentro destra 2 stringi e tieni 20 Sinistra 2 vai Via 50 50 Tornante destro Prendi un po' strada Fai un po' rotondo Per fare il leva Dai lo sterzo Sterzo e via Veloce Acceleratore Sinistra 2 In destra 2 gira vai 2 gira vai Accelera subito 50 Alle gomme sinistra 3 corta Subito destra 3 vai 50 Destra 2 gira tieni Frena forte sull'asciutto Lasciano andare su lì che si è asciutta Ritarda 2 gira In destra 3 ampia vai Aspettiamo un po' 20 Destra 3 tieni 20 Ritarda sinistra 3 In sinistra 3 Subito dentro destra 2 stringi e tieni Così 20 Sinistra 2 vai E ora via credici Tornante destro Poi un po' di movimento per invitarlo Dagli sterzo Dagli sterzo Ed è acceleratore 50 Sinistra 2 In destra 2 gira vai Alle gomme Sinistra 3 corta Subito destra 3 vai 50 Destra 2 gira tieni Prendi forte sull'asciutto dritto Lasciano andare un po' Lascia lì solo asciutto Ritarda sinistra 2 gira Ritarda 2 gira Aspetta un attimo Brava vai Gestisci un po' l'ingresso Ampia 3 ampia vai Aspetta un attimo Aspettala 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 Destra 2 stringi Tieni Riturati con il leva Riturati con il leva 20 Sinistra 2 vai 50 Lasciano andare Tornante destro Ultimo giro Leva Via Ora via Deceleratore 50 Diciamo No Sinistra 2 In destra 2 gira vai Ancora l'ultimo giro Aiuto Il tocco leva qua Le gomme Sinistra 3 corta Subito destra 3 vai 50 Destra 2 gira Tieni Prendi forte sull'asciutto Lasciano andare anche asciutta Ritarda Sinistra 2 gira Aspettala un po' Aspettala un po' Destra 3 vai Ampia Aspetta Porta paziente un attimo L'ingresso Ok Via 20 Destra 3 tieni 30 Ritarda Sinistra 3 Stai pronto con il leva Eh? Se devi usarlo qua In sinistra 3 Sotto dentro Destra 2 stringi Tieni Pronto con il leva qui Via Sinistra 2 vai 50 Acceleratore ora 50 Tornate destro Fai un po' di movimento di sterzo Dagli a destra Prima del leva Dagli di sterzo Via 50 50 Sinistra 2 E ora usciamo 2 Frenaporte E usciamo Sinistra 3 vai E sinistra 3 Lascia In sinistra 2 Stringe e tieni Stai dentro Stai dentro Stai dentro Staglia dentro Taglia sto sporco Stop Buona